Ngasike ningandivi wrong guys man yazi, but lately kukho le trend ngokapha kwi-ladies ufike begxeka abibras xa ziphakamisela amajani aselokishini khala ngento bagrotman this grotman that. Cabafuna singabakhonzi nabantu basekazi abagrand abenziwe ezigrand. Guys hayi sanuba woke imbanqo kaloku mna ndizongamphakamiseli umuntu achieve eza dreams ndazincamayo. Ndadibana nawe mna uhamba nge-27 le iseyi-dream car kum nanamhlanje uphinde ufike pha kum endlini unikalele hawu igrotman kum. Cabafuneka sithini nasenze le nto lamagqwirhakazi ufike enyusa impumlo lapha akasizimisela ngemoto yebhanki. Where's ke chomi kuyakhalwa ngo-brothers kuthiwa hayi mntakabawo ftsek fondini yathanda uzenze ngathi nani yanizikhonzi ichomi zenu. Uyibonela chomi imbi nemali inkalayo egrupini yamacheri. Okay ke masithi ujonge kakade shem okanye emcimbini ubhuti sibanibani xa efike nalamakoti wakhe ukhumsha gqithi esasimenqekazi sesicunana sangapha eblowback singakwazi nophilisa iveg fike beninanazela pha hawu sisa kayiseli iblush menzela isitshisa. Xa umjonga lo muntu ukhala ngosisi uqonde hayi bo ntombo didi fondini ujonge entsula enxaphileyo enemali yejekresida. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man yazi umuntu makabe lento afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe andikho perfect mna kuqala.